ចំណុចទី3 okay C make machine start mean that we have to make the machine start by push the button start okay ស្វាគមន៍មកកាន់ចំណុចទី2រវាងពាក្យ begin ជាមួយនឹងពាក្យ start អូខេអញ្ចឹងយើងមើលនៅក្នុងចំណុចទី2នេះគឺយើងបំបែកវាជា3ចំណុចនៅក្នុងការប្រើប្រាស់អញ្ចឹងនៅក្នុងការប្រើប្រាស់ទី1គឺ A យើងគិតទៅលើ start a journey អញ្ចឹងកាលណា start a journey យើងនិយាយ start a journey គឺយើងប្រើ start no begin យើងអត់ប្រើពាក្យថា begin ទេចំពោះ journey ឧទាហរណ៍ I think we ought to start at 6 while the roads are empty អញ្ចឹងនៅក្នុងកន្លែងនេះគឺយើងប្រើ start no begin មួយទៀត B start working for the machines សម្រាប់ប្រើជាមួយនឹងម៉ាស៊ីនឧទាហរណ៍ the car won't start អញ្ចឹងនៅក្នុងកន្លែងនេះគឺយើង start working បើយើងប្រើជាមួយនឹង machine ចំណុចទី3 okay C make machine start mean that we have to make the machine start by push the button start okay example how do you start the washing machine how do you start the washing machine អញ្ចឹងនៅក្នុងកន្លែងនេះគឺយើងមាន3ចំណុចនៅក្នុងការប្រើប្រាស់ពាក្យ start no begin យើងអត់ប្រើ begin ទេអញ្ចឹងមានន័យថាទាំង3ចំណុច journey working machine ជាមួយនឹង make machine start យើងមិនប្រើពាក្យ begin ទេគឺយើងប្រើពាក្យថា start okay thank you for watching see you the next lesson okay